Bonsoir, le théâtre du Maquis, Guillaume, Apollinaire sont heureux de vous accueillir. Veuillez avoir l'amabilité d'éteindre vos téléphones cellulaires. Dans 5 secondes, si tout va bien, et si Dieu le veut, la représentation va commencer. 5, 4, 3, 2, 1, 0. C'est parti. Bon spectacle. Cet enregistrement ACR par Spokentex, le logiciel gratuit de synthèse vocale en ligne. Pour en savoir plus sur Spokentex, visitez le site www.spokentex.net. Zone. À la fin, tu es là de ce monde ancien. Bergère au Tour Eiffel, le troupeau des ponts belle ce matin. Tu en as assez de vivre dans l'antiquité grecque et romaine. Ici, même les automobiles ont l'air d'être anciennes. La religion seule est restée toute neuve. La religion est restée simple comme les hangars de Port Aviation. Voilà la jeune rue, et tu n'es encore qu'un petit enfant. Ta mère ne t'habille que de bleu et de blanc. Tu es très pieux, et avec le plus ancien de tes camarades, René Dalise, vous n'aimez rien tant que les pompes de l'église. Il est 9 heures. Le gaz est baissé, tout bleu. Vous sortez du dortoir en cachette. Vous priez toute la nuit dans la chapelle du collège, tandis qu'adorable et éternelle profondeur améthyste tourne à jamais la flamboyante gloire du Christ. c'est le Christ qui monte au ciel. Mieux que les aviateurs. Il détient le record du monde pour la hauteur. Pupille, Christ de l'œil. 20e pupille des siècles, il sait y faire. Et changer en oiseau, ce siècle, comme Jésus, monte dans l'air. Les diables dans les abîmes lèvent la tête pour le regarder. Ils disent qu'il imite Simon, mage en Judée. Ils crient « S'il sait voler, qu'on l'appelle voleur !» Les anges voltigent autour du joli voltigeur. Icare, Enoch, Élie, Apollonius de Tyane flottent autour
les premiers aéroplanes. Ils s'écartent parfois pour laisser passer ce que transporte la Sainte Eucharistie. Ces prêtres qui montent éternellement, élevant l'hostie. L'avion se pose enfin sans refermer les ailes. Le ciel s'emplit alors de millions d'hirondelles. À tire d'ailes viennent les corbeaux, les faucons, les hiboux. D'Afrique arrivent les ibis, les flamands, les marabouts. L'oiseau roc, célébré par les conteurs et les poètes, plane, tenant dans les serres le crâne d'Adam, la première tête. L'aigle fond de l'horizon en poussant un grand cri, et d'Amérique vient le petit colibri. De Chine sont venus les pies, longs et souples, qui n'ont qu'une seule aile et qui volent par couple. Puis voici la colombe, esprit immaculé, qu'escorte l'oiseau lyre et le paon scellé. Le phénix, ce bûcher qui soi-même s'engendre, un instant voit le tout de son ardente cendre. Les sirènes, laissant les périlleux détroits, arrivent en chantant bellement toutes trois. Et tous, aigle, phénix, et puis de la Chine, fraternisent avec la volante machine. Maintenant, tu marches dans Paris, tout seul, parmi la foule. Des troupeaux d'autobus mugissant près de toi roulent. L'angoisse de l'amour te serre le gosier, comme si tu ne devais jamais plus être aimé. Si tu vivais dans l'ancien temps, tu entrerais dans un monastère. Vous avez honte quand vous vous surprenez à dire une prière. Tu te moques de toi, et comme le feu de l'enfer, ton rire pétille. Les étincelles de ton rire dorent le fond de ta vie. C'est un tableau pendu dans un sombre musée. Et quelquefois, tu vas le regarder de près. Maintenant, tu es au bord de la Méditerranée, sous les citronniers qui sont en fleurs toute l'année. Avec tes amis, tu te promènes en barque. L'un est Nissard. Il y a un mantonasque et 2 turbillasques. Nous regardons avec effroi les poulpes des profondeurs. Et parmi les algues nagent les poissons, image du Sauveur. Et parmi les algues nagent les poissons, image du Sauveur. Te voilà dans le jardin d'une auberge aux environs de Prague. Tu te sens tout heureux. Une rose est sur la table. Tu observes, au lieu d'écrire ton conte en prose, la cétoine qui dort dans le cœur de la rose. Te voici à Marseille, au milieu des pastèques. Te voici à Coblence, à l'hôtel du Géant. Te voici à Rome, assis sous un étrier du Japon. Tu es à Paris, chez le juge d'instruction. Comme un criminel, on te met en état d'arrestation. Tu as vécu de joyeux et douloureux voyages, avant de t'apercevoir du mensonge et de l'âge. Tu as souffert de l'amour, à 20 et à 30 ans. J'ai vécu comme un fou et j'ai perdu mon temps. Tu n'oses plus regarder tes mains. Et à tout moment, je voudrais sangloter Sur toi, sur celle que j'aime. sur tout ce qui t'a épouvanté. Tu regardes, les yeux pleins de larmes, ces pauvres émigrants. Ils croient en Dieu, ils prient, les femmes allaitent des enfants. Ils emplissent de leur odeur le hall de la gare Saint-Lazare. Ils ont foi dans leur étoile comme les rois mages. Ils voudraient gagner de l'argent dans l'Argentine et revenir dans leur pays après avoir fait fortune. Une famille transporte un édredon rouge, comme vous transportez votre cœur. Quelques-uns de ces émigrants restent ici et se logent rue des Rosiers ou rue des Écouffes dans des bouges. Je les ai vus souvent le soir, ils prennent l'air dans la rue et se déplacent rarement, comme les pièces aux échecs. Il y a surtout des juifs, leurs femmes portent des perruques. Elles restent assises, exsangues, au fond des boutiques. Tu es debout devant le zinc d'un bar crapuleux. Tu prends un café à 2 sous parmi les malheureux. Tu es seul. Le matin va venir.
Les laitiers font tâter leurs bidons dans les rues. Et tu bois cet alcool brûlant comme ta vie. Ta vie que tu bois comme une eau de vie. Tu marches vers Auteuil. Tu veux rentrer chez toi à pied. Dormir parmi tes fétiches d'Océanie et de Guinée. Ils sont des Christ d'une autre forme et d'une autre croyance. Ce sont les Christs inférieurs des obscures espérances. Adieu, adieu. Soleil, coupé. Sous le pont Mirabeau coule la Seine et nos amours. Faut-il qu'ils m'en souviennent? La joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, restons face à face. Tandis que sous le pont de nos bras passent les éternels regards longs de Silas. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante. L'amour s'en va. Comme la vie est lente, et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. La chanson du mal-aimé. Adieu, faux amour, confondu avec la femme qui s'éloigne. Avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne et que je ne reverrai plus. Voie lactée aux sœurs lumineuses des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses. Nageurs morts, suivrons-nous d'un an qu'on court vers d'autres nébuleuses? Moi qui sais des laits pour Irène, la complainte de mes années, les hymnes d'esclaves aux murènes, la romance du mal-aimé, et des chansons pour les sirènes. L'amour est mort, j'en suis tremblant. J'adore de belles idoles, les souvenirs lui ressemblant. Comme la femme de Mosole, je reste fidèle et dolent. Je suis fidèle comme un dogue au maître, le lierre au tronc. Et les cosaques zapourogues, ivrognes, pieux et larrons, aux steppes et au décalogue.
portez comme un joug le croissant qu'interrogent les astrologues. Je suis le sultan tout-puissant, ô mes cosaques zaporogues. Votre seigneur éblouissant, devenez mes sujets fidèles, leur avait écrit le sultan. Ils rirent à cette nouvelle et répondirent à l'instant, à la lueur d'une chandelle. Plus criminel que Barabbas, cornu comme les mauvais anges. Quelle belle zébute es-tu là-bas, nourrie d'immondices et de fange. Nous n'irons pas à tes sabbats. Poisson pourri de Salonique, long collier des sommeils affreux, dieux arrachés à coups de pique. Ta mère fit un paix foireux, et tu naquis de sa colique. Bourreau de peau de loup, amant des plaies, des ulcères, des croûtes, groin de cochon, cul de jument, des richesses. Garde-les toutes pour payer tes médicaments. Voie lactée, ô sœurs lumineuses des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses. Nageurs morts, suivrons-nous d'un an ton cours vers d'autres nébuleuses. Regret des yeux de la putain, et belle comme une panthère, amour, vos baisers florentins avaient une saveur amère qui a rebuté nos destins. Ces regards laissaient une traîne d'étoiles dans les soirs tremblants. Dans ses yeux nageaient les sirènes, et nos baisers mordus, sanglants, faisaient pleurer nos fées marraines. Mais en vérité, je l'attends, avec mon cœur, avec mon âme. Et sur le pont des revient-temps, si jamais revient cette femme, je lui dirai, je suis content. Mon cœur et ma tête se vident. Tout le ciel s'écoule par eux. Ô mes tonneaux des Nanaïdes, comment faire pour être heureux comme un petit enfant candide? Je ne veux jamais l'oublier, ma colombe, ma blanche rade, ô marguerite exfoliée, mon île au loin, ma désirade, ma rose, mon giroflier. Au soleil, parce que tu l'aimes, je t'ai mené, souviens-t'en bien, ténébreuse épouse que j'aime. Tu es à moi, en étant rien, ô mon ombre, en deuil de moi-même. L'hiver est mort, tout enneigé. On a brûlé les ruches blanches dans les jardins et les vergers. Les oiseaux chantent sur les branches. Le printemps clair, l'avril léger. Et moi, j'ai le cœur aussi gros qu'un cul de dame damascène. Oh mon amour, je t'aimais trop et maintenant j'ai trop de peine. Les 7 épées hors du fourreau, 7 épées de mélancolie, sans morphile, ô claires douleurs sont dans mon cœur. Et la folie veut résonner pour mon malheur. Comment voulez-vous que j'oublie ?
l'école chic. Le pré est vénéneux, mais joli en automne. Les vaches y paissant lentement s'empoisonnent. Le col chic, couleur de cerne et de lilas, y fleurit. Tes yeux sont comme cette fleur-là, violâtres comme leur cerne et comme cet automne. Et ma vie pour tes yeux, lentement s'empoisonne. Les enfants de l'école viennent avec fracas, vêtus de hoquetons et jouant de l'harmonica. Ils cueillent l'école chic, qui sont comme des mères, filles de leurs filles, et sont couleur de tes paupières, qui battent comme les fleurs battent au vent d'aimant. Le gardien du troupeau chante tout doucement, tandis que lentes et meuglant les vaches abandonnent pour toujours ce grand pré mal fleuri par l'automne. Palais. Vers le palais de Rosemonde, au fond du rêve, mes rêveuses pensées pieds nus vont en soirée. Sur les genoux pointus du monarque adultère, sur le mets de son âge et sur son 31, Madame Rosemonde roule avec mystère ses petits yeux tout ronds pareils aux yeux des huns. Dame de mes pensées au cul de perles fines, dont ni perle ni cul n'égale l'Orient, qui donc attendez-vous? Toc toc. Entrez dans l'antichambre. Le jour baisse. Pendez vos têtes au pater par les tresses. On entra dans la salle à manger. Les narines reniflaient une odeur de graisse et de graillon. On eut 20 potages, dont 3 couleurs d'urine. Le roi prit 2 œufs pochés dans du bouillon. Puis les marmitons apportèrent les viandes. Des rôtis de pensées mortes dans mon cerveau. Mes beaux rêves mornés en tranches bien saignantes. Et mes souvenirs faisandés en godivaux. Or, ces pensées, mortes depuis des millénaires, avaient le fade goût des grands mammouths gelés. Les os ou songes creux venaient des ossuaires en sarabande au pli de mon cervelet. Et tous ces mets criaient des choses non pareilles. Mais nom de Dieu, ventre affamé n'a pas d'oreille. Et les convives mastiquaient à qui Ah, nom de Dieu. Qu'ont donc crié ces entrecôtes, ces grands pâtés, ces os à moelle et mirotons, langue de feu? Où sont-elles, mes pentecôtes, pour mes pensées de tout pays, de tous les temps? La maison des morts. S'étendant sur les côtés du cimetière, la maison des morts, l'encadrait comme un cloître. À l'intérieur de ses vitrines, pareilles à celles des boutiques de mode, au lieu de sourire debout, les mannequins grimaçaient pour l'éternité. Soudain, rapide comme ma mémoire, les yeux se rallumèrent. De cellule vitrée en cellule vitrée, le ciel se peupla d'une apocalypse vivace. Et la terre, prête,
à l'infini, comme avant Galilée se couvrit de mille mythologies immobiles. Un ange en diamant brisa toutes les vitrines, et les morts m'accostèrent avec des mines de l'autre monde. Une morte, assise sur un banc, près d'un buisson d'épines vinettes, laissa un étudiant, agenouillé à ses pieds, lui parler de fiançailles. Je vous attendrai 10 ans, 20 ans s'il le faut. Votre volonté sera la mienne. Je vous attendrai toute votre vie. Voici le gage de mon amour, de nos fiançailles. Ni le temps, ni l'absence ne nous feront oublier nos promesses. Et un jour, nous aurons une belle noce, des touffes de myrte dans nos vêtements, à vos cheveux, un beau sermon à l'église, de longs discours après le banquet, et de la musique, Nos enfants seront plus beaux encore. Hélas, la bague était brisée. Que s'ils étaient d'argent ou d'or, d'émeraude ou de diamant, seront plus clairs encore, que les astres du firmament, que la lumière de l'aurore, que vos regards, mon fiancé, auront meilleure odeur encore. Hélas, la bague était brisée. Que le lilas qui vient d'éclore, que le thym, la rose ou qu'un brin de lavande ou de romarin. Cortège. Un jour, je m'attendais moi-même. Je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes, pour que je sache enfin celui-là que je suis. Moi qui connais les autres, je les connais par les 5 sens et quelques autres. Il me suffit de voir leurs pieds pour pouvoir en faire ces gens à milliers, de voir leurs pieds paniques, un seul de leurs cheveux, ou leur langue quand il me plaît de faire le médecin, ou leurs enfants quand il me plaît de faire le prophète, les vaisseaux des armateurs, la plume de mes confrères, la monnaie des aveugles, les mains des muets. Il me suffit de sentir l'odeur de leurs églises, l'odeur des fleuves dans leurs villes, le parfum des fleurs dans les jardins publics. Oh, Corneille Agrippa, l'odeur d'un petit chien lui suffit pour décrire exactement tes concitoyens de Cologne. Il me suffit de goûter la saveur de laurier qu'on cultive pour que j'aime ou que je bafoue, et de toucher des vêtements pour ne pas douter si l'on est frileux ou non. Oh, gens que je connais. Il me suffit d'entendre le bruit de leurs pas pour pouvoir indiquer à jamais la direction qu'ils ont prise. Il me suffit de tout cela pour me croire le droit de ressusciter les autres. Un jour, je m'attendais moi-même, je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes. Et d'un lyrique pas s'avançait ce que j'aime, parmi lesquels je n'étais pas. Les géants couverts d'algues passaient par leurs villes sous-marines où les tours seules étaient des îles. Et cette mer, avec les clartés de ses profondeurs, coulait le sang de mes veines et fait battre mon cœur. Le cortège passait et j'y cherchais mon corps. Tous ceux qui survenaient et n'étaient pas moi-même
En menant un à un les morceaux de moi-même, on me bâtit peu à peu, comme on élève une tour. Les peuples s'entassaient, et je parus moi-même, on formait tous les corps et les choses humaines. Temps passé, trépassé. Les dieux qui me formatent, je ne vis que passant, ainsi que vous passâtes. Et détournant les yeux de ce vide avenir, en moi-même, je vois tout le passé grandir. Rien n'est mort. Que ce qui n'existe pas encore fait du passé luisant. Demain est incolore. La porte. La porte de l'hôtel sourit terriblement. Qu'est-ce que cela peut me faire, ô ma maman, d'être cet employé pour qui seul rien n'existe, qui me couple, allant dans la profonde eau triste, ange frais débarqué à Marseille hier matin. J'entends mourir et remourir un chant lointain, humble comme je suis, qui ne suis rien qui vaille. Enfant, je t'ai donné ce que j'avais. Travaille. La porte de l'hôtel sourit terriblement. Qu'est-ce que cela peut me faire, ô ma maman, d'être cet employé pour qui seul rien n'existe, puis mu couple allant dans la profonde eau triste, ange frais débarqué à Marseille hier matin. J'entends mourir et remourir un chant lointain, humble comme je suis, qui ne suis rien qui vaille. Enfant, je t'ai donné ce que j'avais. Travaille. Saltimbanque. Dans la plaine, les baladins s'éloignent au long des jardins. Devant lui, des auberges grises par les villages, sans église. Et les enfants s'en vont devant. Les autres suivent en rêvant. Chaque arbre fruitier se résigne quand de très loin ils lui font signe. Ils ont des pois, ronds ou carrés, des tambours, des cerceaux dorés. L'ours et le singe, animaux sages, quêtent des sous sur leur passage. Chaque arbre fruitier se résigne quand de très loin ils lui font signe. Ils ont des pois ronds et carrés, des tambours, des cerceaux dorés. L'ours et le singe, animaux sages, quêtent des sous sur leur passage. Rosemonde. Longtemps, au pied du perron de la maison où entra la dame,
que j'avais suivi pendant 2 bonnes heures à Amsterdam, mes doigts jetèrent des baisers. Mais le canal était désert, le quai aussi, et nul ne vit comment mes baisers retrouvèrent celle à qui j'ai donné ma vie un jour pendant plus de 2 heures. Je la surnommais Rosemonde, voulant pouvoir me rappeler sa bouche fleurie en Hollande. Puis, lentement, je m'éloignai pour quêter la rose du monde. Les migrants de Landeur. Le chapeau à la main, il entra du pied droit, chez un tailleur très chic et fournisseur du roi. Ce commerçant venait de couper quelques têtes de mannequins vêtus comme il faut qu'on se vête. Mon bateau partira demain pour l'Amérique et je ne reviendrai jamais. Avec l'argent gagné dans les prairies lyriques, guider mon ombre aveugle en ces rues que j'aimais. Car revenir, c'est bon pour un soldat des Indes. Les boursiers ont vendu tous mes crachats d'orphin, les habillés de neuf. Je veux pouvoir dormir enfin sous des arbres pleins d'oiseaux muets et de singes. Les mannequins, pour lui, s'étant déshabillés, bâtirent leurs habits et les lui essayèrent. Le vêtement d'un lord, mort sans avoir payé, au rabais l'habilla comme un millionnaire. Au dehors, les allées regardaient la vitrine, les mannequins, victimes, et passaient, enchaînés. Puis dans un port d'automne, aux feuilles indécises, quand les mains de la foule y feuillolaient aussi, sur le pont du vaisseau, il posa sa valise et s'assit. Les vents de l'océan, en soufflant leurs menaces, laissaient dans ses cheveux de longs baisers mouillés. Des émigrants tendaient vers le port leurs mains lasses, et d'autres, en pleurant, s'étaient agenouillés. Il regarda longtemps les rives, qui moururent. Seuls des bateaux d'enfants tremblaient à l'horizon. Un tout petit bouquet flottant à l'aventure couvrit l'océan d'une immense floraison. Il aurait voulu ce bouquet comme la gloire. Jouer dans d'autres mers parmi tous les dauphins. Et l'on tissait dans sa mémoire une tapisserie sans fin qui figurait son histoire. Crépuscule. Frôlé par les ombres des morts, sur l'herbe où le jour s'exténue, l'arlequine s'est mise nue, et dans les camps et dans les temps, mire son corps. Un charlatan crépusculaire vante les tours que l'on va faire. Le ciel sans teinte est constellé d'astres pâles, comme du lait. Sur les tréteaux, l'arlequin blême salue d'abord les spectateurs, des sorciers venus de Bohême, quelques fées et les enchanteurs. Ayant décroché une étoile, il la manie à bras tendus, tandis que des pieds impendus sonnent en mesure les cymbales. L'aveugle berce un bel enfant, la biche passe avec ses fans. Le nain regarde d'un air triste grandir l'arlequin trismégiste.
verre est plein d'un vin trembleur comme une flamme. Écoutez la chanson d'un batelier qui raconte avoir vu sous la lune 7 femmes tordre leurs cheveux verts et longs jusqu'à leurs pieds. Le Rhin est ivre où les vignes se mirent, tout l'or des nuits tombant tremblant s'y refléter. La voix chante toujours à en râle mourir, ces fées aux cheveux verts qui incantent l'été. Mon verre s'est brisé comme un éclat de rire. À Bahahar, il y avait une sorcière, blonde, qui laissait mourir d'amour tous les hommes à la ronde. Devant son tribunal, l'évêque la fit citer. D'avance, il l'absolvit à cause de sa beauté. Ô belle Lorelai, aux yeux pleins de pierreries, de quel magicien tiens-tu ta sorcellerie? Je suis lasse de vivre, et mes yeux sont maudits. Ceux qui m'ont regardé, évêque, en ont péri. Mes yeux, ce sont des flammes et non des pierreries. Jetez, jetez vos flammes, cette sorcellerie. Je flambe dans ces flammes, ô belle Lorelai, qu'un autre te condamne. Tu m'as ensorcelé. Évêque, vous riez, priez plutôt pour moi la Vierge. Faites-moi donc mourir, et que Dieu vous protège. Mon amant est parti pour un pays lointain. Faites-moi donc mourir, puisque je n'aime rien. L'évêque fit venir 3 chevaliers avec leurs lances. Menez jusqu'au couvent cette femme en démence. Va-t'en, Laure en folie, va, Laure aux yeux tremblants. Tu seras une nonne vêtue de noir et blanc. Puis ils s'en allèrent sur la route, les 4. La Lorelai les implorait. Ses yeux brillaient comme des astres. Laissez-moi monter sur ce rocher si haut pour voir une fois encore mon beau château, pour me mirer une fois encore dans le fleuve, puis j'irai au couvent des vierges et des veuves. Là-haut, le vent tordait ses cheveux déroulés. Les chevaliers criaient « Lorelai! Lorelai !» Tout là-bas, sur le Rhin, s'en vient une nacelle, et mon amant s'y tient. Il m'a vu, il m'appelle. Mon cœur devient si doux. C'est mon amant qui vient. Elle se penche alors et tombe dans le Rhin pour avoir vu dans l'eau la belle Lorelai, ses yeux couleur du Rhin, ses cheveux de soleil. La Lorelei. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus den Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkelt und ruhig fließt der Rhein. Die schönste Jungfrau sitzt dort oben wunderbar. Sie kennt ihr goldenes Haar und singt ein Lied dabei. Das hat eine gewaltige, wundersame Melodie. Den Schiffer im kleinen Schiffe ergreift es mit wildem Weh. Er schaut nicht die Felsenriffe, er schaut nur hinauf in die Höhe. Ich glaube, die Wellen verschlingen am Ende Schiffer und Kahn. Und das hat mit ihrem Singen die Lorelei getan.
Schinderhannes. Dans la forêt avec sa bande, Schinderhannes s'est désarmé. Le brigand près de sa brigande hennit d'amour au Jolimet. Benzel, accroupi, lit la Bible, sans voir que son chapeau pointu à plume d'aigle sert de cible à Jacob Born, le mal foutu. Juliette Blaisus, qui rote, fait semblant d'avoir le hoquet. Hannes pousse une fausse note quand Schultz vient, portant un baquet, et s'écrie en versant des larmes « Baquet, plein de vin parfumé, viennent aujourd'hui les gendarmes, nous aurons bu le vin de mai. Allons, Julia, la mamselle, bois avec nous ce clair bouillon d'herbes et de vin de Moselle. Prosit, bandite en cotillon. » Cette brigande est bientôt saoule et veut Hannes, qui n'en veut pas. Pas d'amour maintenant, ma poule. Sers-nous un bon petit repas. Il faut ce soir que j'assassine ce riche juif au bord du Rhin, au clair des torches de résine. La fleur de mai, c'est le florin. On mange alors. Toute la bande fait périr pendant le dîner, puis s'attendrit à l'allemande avant d'aller assassiner. Renan d'automne. Les enfants des morts vont jouer dans le cimetière. Martin, Gertrude, Hans et Henri. Nul coq n'a chanté aujourd'hui. Kikiriki! Les vieilles femmes tout en pleurant cheminent. Et les bons ânes braillent hi-han et se mettent à brouter les fleurs des couronnes mortuaires. L'air tremble de flammes et de prières. Le cimetière est un beau jardin, plein de saules grises et de romarins. Il vous vient souvent des amis qu'on enterre. Oh, que vous êtes bien dans le beau cimetière. Vous, mendiants, morts, sous de bière. Vous les aveugles, comme le destin. Et vous, petits enfants morts en prière. Oh, que vous êtes bien dans le beau cimetière. Vous, bourgmestre, vous, batelier, et vous, conseiller de régence. Vous aussi, de ciganes sans papier. La vie vous pourrit dans la panse. La croix vous pousse entre les pieds.
Le vent du Rhin ulule avec tous les hiboux. Il éteint les cierges que toujours les enfants rallument. Et les feuilles mortes viennent couvrir les morts. Les enfants morts, parfois, parlent avec leur mère. Et des mortes, parfois, voudraient bien revenir. Je ne veux pas que tu sortes. L'automne est plein de mains coupées. Non, mais ce sont des feuilles mortes. Ce sont les mains des chairs mortes. Ce sont tes mains coupées. Nous avons tant pleuré aujourd'hui avec ces morts, leurs enfants et les vieilles femmes, sous le ciel sans soleil, au cimetière plein de flammes. Puis, dans le vent, nous nous en retournâmes. À nos pieds roulaient des châtaignes, dont les bogues étaient comme le cœur blessé de la Madone, dont on doute si elle eut la peau couleur des châtaignes d'automne. Les cloches. Cigane, mon amant, écoute les cloches qui sonnent. Nous nous aimions éperdument, croyant n'être vus de personne, mais nous étions bien mal cachés. Toutes les cloches à la ronde nous ont vus, du haut des clochers le disent à tout le monde. Demain, Cyprien et Henri, Marie, Ursule et Catherine, la boulangère et son mari, et puis Gertrude, ma cousine, souriront quand je passerai. Je ne saurai plus me mettre. Tu seras loin. Je pleurerai. J'en mourrai peut-être.
1909. La dame avait une robe en ottoman violine. Et sa tunique brodée d'or était composée de 2 panneaux s'attachant sur l'épaule. Les yeux dansant comme des anges, elle riait, elle riait. Elle avait un visage aux couleurs de France, les yeux bleus, les dents blanches et les lèvres très rouges. Elle avait un visage aux couleurs de France. Elle était décolletée en rond et coiffée à la récamier avec de beaux bras nus. Entendra-t-on jamais sonner minuit? La dame en robe d'ottoman violine et tunique brodée d'or promenait ses boucles, son bandeau d'or, et traînait ses petits souliers à boucles. Elle était si belle que tu n'aurais pas osé l'aimer. J'aimais les femmes atroces dans les quartiers énormes où naissaient chaque jour quelques êtres nouveaux. Le fer était leur sang, la flamme leur cerveau. J'aimais le peuple habile, les machines. Le luxe et la beauté ne sont que son écume. Vent-Lumière. Hommes de l'avenir, souvenez-vous de moi. Je vivais à l'époque où finissaient les rois. Tour à tour, ils mouraient, silencieux et tristes. Et 3 fois courageux devenaient tristes, mais gistes. Que Paris était beau à la fin de septembre. Chaque nuit devenait une vigne, où les pampres répandaient leur clarté sur la ville. Et là-haut, astre mûr becqueté par les ivres oiseaux, de ma gloire attendait la vendange de l'aube. J'ai soif, ville de France, et d'Europe, et du monde, venez toutes couler dans ma gorge profonde. Et reine, répondit avec Quimper et Vannes, nous t'apportons tous les cerveaux, les cimetières, les murailles, et d'amont en aval, nos pensées, ô rivières, les oreilles des écoles, et nos mains rapprochées aux doigts allongés, nos mains, les clochers. Et les villes du Nord répondirent gaiement, ô Paris, nous voici, boissons vivantes. Les viriles cités où dégoisent et chantent les métalliques ça de nos saintes usines, nos cheminées à ciel ouvert, engrossent les nuées, et nos mains innombrables, manufactures, usines, fabriques, mains, où les ouvriers nus, semblables à nos doigts, fabriquent du réel à temps de l'heure, nous te donnons tout cela. Et Lyon répondit, tandis que les anges de Fourvière tissaient un ciel nouveau avec la soie des prières. Désaltère-toi, Paris, avec les divines paroles que mes lèvres, le Rhône et la Saône murmurent. Les villes du Midi répondirent alors, et un râle infini qui venait de Sicile signifiait en battement d'ailes ces paroles. Les raisins de nos vignes, on les a vendangés, et ces grappes de mort, dont les grains allongés ont la saveur du sang, de la terre et du sel, les voici pour ta soif, ô Paris, sous le ciel obscurci de nuées faméliques.
La Moselle et le Rhin se joignent en silence. C'est l'Europe qui prie, nuit et jour, à Coblence. Les villes répondaient maintenant par centaines. Je ne distinguais plus leurs paroles lointaines. L'univers tout entier, concentré dans ce vin qui contenait les mers, les animaux, les plantes, les cités, les destins et les astres qui chantent, les hommes à genoux sur la rive du ciel et le docile fer, notre bon compagnon, le feu qu'il faut aimer, comme on s'aime soi-même. Tous les fiers trépassés qui sont un sous mon front, l'éclair qui lui incite une pensée naissante. Tous les noms 6 par 6, les nombres 1 à 1, des kilos de papier, tordus comme des flammes, et ceux-là qui sauront blanchir nos ossements, les bons vers immortels qui sont nuits patiemment. Des armées rangées en bataille, des forêts nous crucifient, et mes demeures lacustres au bord des yeux de celles que j'aime tant. Et tous ceux que je ne sais pas dire, tous ceux que je ne saurai jamais, tout cela, changer dans ce vin pur. Action, belle journée, sommeil terrible, végétation, musiques éternelles, mouvements, adoration, douleur divine, monde qui vous rassemblez, qui nous ressemblez, je vous ai vu et ne fus pas désaltéré. Mais je connus dès lors quelle saveur à l'univers. Je suis libre d'avoir vu tout l'univers sur le quai d'où je voyais l'onde couler et dormir les bélandres. Écoutez-moi, je suis le gosier de Paris et je boirai encore, s'il me plaît, l'univers. Écoutez mes chants d'universelle ivrognerie. Et la nuit de septembre s'achevait lentement. Les feux rouges des ponts s'éteignaient dans la Seine. Les étoiles mouraient. Le jour naissait à peine.